Semuanya nih ibu, bang, po, kita lagi pada main. Makanya kita lagi main, jangan main-main. Kalau lagi main, kudu serius, jangan main-main. Kalau lagi main, jangan main-main. Kita lagi main nih di dunia, lagi main-main, lagi main-main. Makanya kita sudah serius. Lihat permainan sepak bola. Wah, ada batas waktunya. 45 kali 2, 90 menit waktu normal. Itu para pemain bola tahu waktu dibatesin. Makanya yang namanya Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, David Villa, Iniesta, si Pedro, si Puyol, Karim Benzema tahu waktu dibatasin, maka dia cari cara, cari taktik buat ngegolin gawang lawan. Kalau golnya banyak, poin banyak jadi pemenang, pemenang dikasih piala. Sama kita hidup di dunia dibatasin waktu, ada yang 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, waktu dibatasin kita cari cara, cari taktik, ngumpulin amal soleh, ngumpulin poin, ngumpulin amal ibadah, agar apa? Agar kita jadi pemenang, pemenang dikasih piala sama Allah, nggak tanggung-tanggung pialanya. Apa kata Allah? Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Masuklah kamu ke dalam golongan hambaku dan masuklah ke surgaku. Alhamdulillah. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua, nyakitin semua, nyakitin semua. Gua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bakalan mati. Maka hidup di dunia sementara, Allah kasih kesempatan malam ini bertemu dengan tahun baru, bulan baru, manfaatin buat kita ngisi amaliyah-amaliyah ibadah, amal-amal yang soleh buat bekal kita menghadap Allah. Kenapa? Jangan ketipu. Innamal hayatud dunya la'ibun walahwun. Kehidupan dunia permainan dan sandiwara. Yang namanya dunia permainan, permainan ada batas waktunya. Kita lagi main semuanya nih ibu, bang, po, kita lagi pada main. Makanya kita lagi main, jangan main-main. Kalau lagi main, kudu serius, jangan main-main. Kalau lagi main, jangan main-main. Kita lagi main nih di dunia, lagi main-main, lagi main-main. Makanya kita sudah serius. Lihat permainan sepak bola. Wah, ada batas waktunya. 45 kali 2, 90 menit waktu normal. Itu para pemain bola tahu waktu dibatasin. Makanya yang namanya Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, David Villa, Iniesta, si Pedro, si Puyol, Karim Benzema tahu waktu dibatasin, maka dia cari cara, cari taktik buat ngegolin gawang lawan. Kalau golnya banyak, poin banyak jadi pemenang, pemenang dikasih piala. Sama kita hidup di dunia dibatasin waktu, ada yang 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, waktu dibatasin kita cari cara, cari taktik, ngumpulin amal soleh, ngumpulin poin, ngumpulin amal ibadah, agar apa? Agar kita jadi pemenang, pemenang dikasih piala sama Allah, nggak tanggung-tanggung pialanya. Apa kata Allah? Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Masuklah kamu ke dalam golongan hambaku dan masuklah ke surgaku. Alhamdulillah. Hidup permainan, yang namanya permainan ada yang ngawasin, main bola ada yang ngawasin. Siapa? Wasit jalannya pertandingan. Makanya wasit itu asal kata dari bahasa Arab, wasapo, artinya tengah-tengah. Enggak boleh mihak ke sono, enggak boleh mihak ke sono, tengah-tengah dia. Bikin pelanggaran, marah wasit, prit, kartu kuning, dikasih peringatan kita. Main yang bener lu, jangan begitu. Kita pun sering di dunia ini po hidup dikasih peringatan oleh Allah. Peringatannya itu enggak tanggung-tanggung, melalui makhluk Allah yang lain. Gunung makhluk, air makhluk, angin makhluk, bumi makhluk. Ditegur kita melalui makhluk Allah. Allah punya makhluk yang namanya bumi. Kata Allah, bumi goyang, goyang bumi. Gunung batuk lo, batuk tuh gunung. Berapa kali batuk udah gunung, Merapi udah batuk, Sinabung batuk, Anak Krakatau meriang, Semeru udah batuk, ada ampeg. Air datang yang banyak, kata Allah, banjir di mana-mana. Bu, banjir bandang, banjir semuanya, habis semua lahan sawah kita kebanjiran, mati panen, gagal panen. Kenapa? Air, bye-bye sama air, po. Bang, air. Kecil jadi temen, besar jadi lawan. Bye-bye sama air. Ibu-ibu aja kena air, langsung gendut. Hati-hati sama air. Angin datang lu yang kenceng, kata Allah. Wow, badai topan, puting beliung. Ya Allah, Bang, puting beliung. Kalau putingnya doang mendingan. Ada beliungnya, ditegor. Yang jagain wasit, ada jalannya pertandingan. Sama kita juga ada yang ngawasin. Siapa? CCTV-nya Allah, Rokib Atid yang ngawasin kita. Nggak pernah tidur siang malam ngawasin kita. Hidup permainan dan sandiwara. Sandiwara juga ada batas waktunya. Sandiwara kan sinetron, Po. Lagu seru kita nonton sinetron. Si Andin lagi berantem sama si Al. Lagi orang seru-serunya berantem, di pojokan TV ada tulisan bersambung. Kesel banget nenek-nenek lagi nonton. Deh, habis lagi nih film. Nah, orang juga begitu, lagi naik karirnya mati.